mwynhau, a diolch i gymaint yna chi am ddod i mewn a troi mewn ata ni. A beth sy'n fentar newydd i'r gymdeithas hanes Teuluol Gwynedd. Ers blynyddoedd maith, da ni wedi bod yn dŵad â papur a ffonding i ddangos beth da ni'n gwneud i'r Steddfod, bob tro yma ni ar yn patch ni. Ond lenni, da ni wedi torri tir newydd. Da ni wedi benderfynu a fysa ni yn cael darlith y gymdeithas ar faes y Steddfod. Oeddech chi'n gweld, oedd hi dipyn bach o'n dweud o'n no-brainer yn dweud. Achos ydyn ni yn hanol gwlad Llŷn, ac oedd aelodau y gymdeithas yn gwybod mwy am ni am hanes y galla teuluo'r Llŷn na neb arall. Sef y dyn os eto mi fan hyn. A dweud byth yn gwybod be alw fo. Mr John Dilwyn Williams. Dilwyn. John Dilwyn? John Dill, a wedyn ar e-bost mae'n mynd lawr i JD. Anyway, da chi'n mynd i fan hyn i wrando na fi yn cael gyrra. Da ddim angen i mi, dwi'n meddwl, gyflwyno John i chi, John Dilwyn i chi. Cos mae'n hogi lleol, mae'n cael ei ysgol yn lleol, dwi'n coleg ym Mangor wedyn. A dwi'n gweithio wedyn y maes archifau a'r gamgeddau stroc addysg. A ddawel un sôn amdano fo, ond yw'n sgwlyn blin sy'n llan syndwy. Ond beth i gofio, bydd chi ar ei draws o go iawn, oedd ar ôl mi ymddeol, fi gesio fynd i gyfres o ddarlithoedd gan John Dilwyn yn Ymchwilio. A be oedd gweld, Gwynedd, hanes yma'n gwastau'r Llŷn. A wir i chi cael ymwefreiddio gan i ddawno o ddweud stori ac yr holl wybodaeth am deuluoedd a'r cysylltiadau. Heb darn o bapur o'r blaen am hynny amser. Ac yn cofio ni gyd, o'n i'n gorfod meddwl yn galed iawn sydd i ddilyn hyn. A dyn, pan doedd a hefyd wrth gwrs, sylweddoli gymaint o wybodaeth sydd ganddo fo am hanes teuluoedd ffordd hyn. A dyna be oedd y pwynt dwi eisiau gwneud. Oedd e mor rhaid i wedyn rhaid gofyn fo, wneud i ddod i roi darlith ar unrhyw beth lici di i'r dros y gymdeithas yn y Steddfod. A dyna mae o wedi gytuno i wneud. Felly gweithio, newch chi'r croeso os gwelwch yn dda i John Dilwyn. Diolch yn fawr mai am y croeso a diolch i chitha am eich cymeradwyaeth. Dim ond dweud na chdi i llywydd y gymdeithas. Mae'n neb mwyn iano, os oedd John, oedd e ti yn y cyfarfod cyntaf. Fi ydy'r rhif 23 o gymdeithas hanes Teuluol Gwynedd. Yn y cyfarfod sefydlyd. A diolch am yr anrhydedd o fod yn llywydd. Dydy am y waith, jes rhyw deitl bach grand, ond diolch yn fawr iawn i chi am hynny. A dwi'n torri tir newydd, a dwi'n i bapur. Achos mae eisiau cadw at yr amser y byd. Ond beth yna, yn ei gychwyn efo Llŷn, Robert Tap, Llŷn Llŷn. A os gwr pobl, achos dwi wedi bod yn sôn am hwn o'r Llŷn, ddim mod i'n sôn am hanes Robert Tap Llŷn Llŷn o'r hwn, ond am bar Llŷn wedi gofyn, ddil hwnnw fe. Wel, os gwr unrhyw beth am y bardd ar y mynydd o Robert Tap Llŷn Llŷn, mae'n debyg mae'r ffaith na fod i awdur yr enyn enwog mae'r gwaed ar edodd ar y groes oes i oes i'w gofio i'r wyth ac wyddodeb cawn i ddweud yn iawn amdano. Wel, yr emyn yna yn sicr wedi rhoi Robert Tap Llŷn Llŷn ar y map o bethau. Fo hefyd, swn i'n ddadl awdur un o'r cerddi coffa mwyaf dirdynol a mwyaf dwys mewn unrhyw iaith, heb sôn am yn yr iaith Gymraeg. A mi wna i ddyfynu rhywbeth o hynny yn nes ymlaen felly. Cywydd neu cer gael i llunio cof am un erch. Un erch o ei wraig, Sian, neu Jane Elizabeth, fel arw o giciau yn 25 oed. A fo hefyd, wrth gwrs, oedd un o'r ddau fardd oedd ynglyn â sefydlu Capel y Beirdd yn Eifionydd, Dewi Wyn o Eifion, oedd y llall. Ond o wahanol i Dewi Wyn, ddaru Robert Tap Llŷn Llŷn erioed
gymryd bedydd trochiad. Cael ei fedyddio fe'r plentyn o'r feswm, ond ar ei orioed gymryd bedydd trochiad. A bod o yn wrandawr cyson yn lle roedden nhw'n cyfarol cynt fel bedyddwyr ac ar ôl agor y capel yn 1822. Ond ar ei orioed ymweilodir o'r bethau, dim ond bod yno yn gwrando ar oed cymryd i fedyddio drwy drochiad. A falla, bod na resymau personol ynglyn â hynny, falla fel gwelwch chi'n y man. Achos falla ti sylwi mi ddeud mae Jane Elizabeth oedd unig ferch i wraig a gynta. A mae hynny am y reswm syml bod yno fo fwy. Mi ddari'r diweddar Peter Roberts yn y gyfrol Eifionydd, rhif 5 yn y gyfres Broedd Cymru, gyfeirio at ferch anghyfreithlon Robert ap Lyndy, o'r enw Mary Williams, oedd wedi byw yn Planwydd, Llanelhuar am blynyddoedd a Chanarfon wedyn am gyfnod cyn ymfudo yn Wraig Weddw i America at ei plant yn 1871. A mi fuodd yno am dros 15 mlynedd, oedd arw yno yn 1887 o fewn chydig isod i fod yn 89 mlwydd oed. A wedyn mae Gito hefyd yn sôn am y ffaith bod na wylres iddi hi wedi dod drosodd Mrs Gerard, wedi dod drosodd i Eisteddfod Genedlaethol Caergybi yn 1927, gan roi 3 gini o wobr am gyfieithiad Saesneg, ac i ddangos i o natur Eisteddfod yn y gynod hwnnw, ond 3 gini o wobr am gyfieithiad Saesneg o mae'r gwaed ar eiddo. A mi fydd hi hefyd yn mynwant abar erch, yn gweld beth ei hen daith, sef Robert ap Lyndy. Wel, mi fydd o hanes Mary Williams hefyd ym mapur bro Eifionydd y ffynon, ym mis Gorffennaf 1999. Ac yn dilyn hynny, mi fydd yn ychwanegiad gyn Twm Rhys Jones, genedigol o Langybi, yn rhifin mis Medi y flwyddyn honno, o dan y pennawd o loff i loff. Roedd yn bosib mewn y teimlo i'r rhai pobl fod stori o'r fath, sef beth oedd wedi bod am hanes Mary Williams, yr erch siawns. Y teimlo i'r rhai pobl fod stori o'r fath yn dryllio i delwedd o Robert ap Lyndy ac yn tynnu lawr berson y tybyd ei fod yn ddilychwyn ar sail rhai o'i gynhyrchion barddonol mwyaf adnabyddus. Ond, medda John Dilwyn, mi roedd yr hanes yn y ffynon wedi atgoffa fo o stori a glywed gan ei dad am fardd y Betws. I dad wedi ei chlywed i gan un o drigolion y fro, mae hwn yn atgoffa fi o'r hen bennill honno, ei meddai hen wr llwyd o'r gornel, gan fy nhad, mi gofais chwecl, gan ei daid y clwsau yntau, ac ar ei o, mi gofiais unau. Felly, Twm Rhys i ddath efo'r stori yma. A dyma ddyfynu o beth sydd yn y fan honno, o tad, Twm Rhys wedi chlywed i gen un o hen drigolion y fro. Sôn y byddai fod wedi bod mam Robert ap Lyndy wedi cael lle yma, bod ei mab yn codi'n y nos ac yn mynd drosodd i loft y forwyn, ond bod yr hen wraig yn methu a chael tystiolaeth o hynny. Felly, yr un a wnaeth oedd sgeintio peilliad, ac i'r anghyfarwydd yn y chwith i peilliad wedi blawd wrth gwrs. Sgeintio peilliad ar y landin. Ac erbyn y bora, mi roedd oedd ei hen draed mawr yn mynd at y forwyn i'w gweld ar ben disia. Wel. Ond mae gen i'n ryw ychwanegiad bach at scandals bywyd Robert ap Lyndy, achos weithiau mae rhyw dad draws rhywbeth yn hollol ddi-risgo bod chi'n chwilio am rhywbeth arall, a ni'n trwy gofrestr Aberdaron oedden ni, gofrestr bedydd Aberdaron, a bydd ar draws cofnod o fedydd yn Aberdaron trannoedd hyd Nadolig 1813. William Roberts, Bates son, oedd Robert Williams, Betws fawr, Llanysdindwy Farmer, a Margaret Jones, mae'n rhywbeth i'n Gwynedd gofio, dwi fod i bwyso botwm, dyna hi, yr hen Mary Williams. William Roberts, Bates son, oedd Robert Williams, Betws fawr, Llanysdindwy Farmer, a Margaret Jones, Tŷ Newydd, Spinster. Wel, mi sylwch allan bod y plentyn yn ôl yr hen ddull Cymreig wedi cael enw cyntaf i dad fel cyfenw William mab Robert yn William Roberts. A Robert Williams, Betws fawr, Llanysdindwy Farmer, wrth gwrs, oedd Robert ap Lyndy ei hun. Wedi enni yn y Betws fawr yn 1766.
A felly mi roedd o'n 33 oed adag geni Mary yn 1799 ac yn 47 adag Bedydd William yn Aberdaron yn 1813 yn dal yn hen lanc achos mi roedd o'n cael ei gyfeirio ato fel hen lanc y Betws Fawr. A mi fuodd felly am 2 flynedd arall cyn priodi ac yn byw gartra efo'i fam weddw yn y Betws Fawr. Wel, mi roedd yna ddisgynyddion fel gwrston ni gyn Mary Williams, Utica, o gan i blant yn America, ond dydw i ddim yn gwybod beth, a mi licen i wybod oes na ddisgynyddion i William Roberts o dieni i'r erth sy'n newydd y Bardaron, dydw i byth wedi darganfod hynny. Ond nid dod yma i drafod gwendid y cnawd, Robert ap Gwilym Llŷn a neb arall ydi mwriad i heddiw yma. Ond mae'r cyfan, wrth gwrs, yn rhan o hanes i fywyd o. A beth bynnag oedd i wendidan o, roedd o'n ddigon o ddyn i ganiatáu i'w enw fo gael ei nodi yn y gofrestr fel y ta yn y ddau achos, a nid father yn non, fel mae'n ymweld yn anol yn y comedion yna. Y mwriad i ydi olrau mwy o gefndir teuluol, Robert ap Gwilym Llŷn. Oherwydd i enwogrwydd fel bardd, wrth gwrs, mae hanes ei o gael yn y bywgraffiadur Cymreig, hyd 1940, gafodd ei gyhoeddi yn 1953, ond sydd bellach wrth gwrs ar gael ar lein, a phosib i'w ddiweddaru o felly falla. Rai chwilio am rhywun yn nes ymlaen er mwyn diweddaru beth sydd yn y bywgraffiadur. Achos yno, mae o'n dweud yn un peth bod o'n cael ei eni y chwychad o Ragfyr 1766, a dwi'n dyfynnu, yn unig blentyn William Williams a Jane Parry o'r Betws Fawr, ffermdy ym Mhlwyd Llanystumdwy. Ond y gwir amdani di, yn ôl yn 1963, mi roedd y diweddar Derwyn Jones oedd yn llyfrgellydd Cymraeg Coleg Bangor, oedd o wedi ysgrifennu erthigol yn traddodion Cymdeithas hanes i'r Gaernarfon y flwyddyn honno. Yn dangos mae camgymeriad ohoni mae unig blentyn oedd o. Oedd gynno fo 2 chwaer, Margaret ac Anne. A mae Derwyn Jones yn awgrymu falle bod y camgymeriad wedi cychwyn wrth i nifer gamddehongli erthigol amdano fo yn y Gwyddoniadur yn ail hanner y 4eg ganrif ar 15. Lle mae'n deud amdano honno mae unig fab ei dad a'i fam oedd Robert, a chafodd ei ddagu yng nghanol naeth a llonder sy'n dweud beth gwahanol iawn wrth gwrs i reid i bod o'n unig blentyn. A dyna lle drwg yn ymwneud iawn, lle mae'r camgymeriadau yma, maen nhw'n ddangos ar ddu a gwyn ac yn sydyn iawn, mae pawb yn ei hael ochor nhw. A dyna sydd wedi digwydd beryg yn yr achos yma. Ac a deud y gwir, doedd o ddim chwaith yn unig fab, achos mi oedd ail briodas oedd i fam o felly. Mi roedd yn y fab o'r briodas gyntaf hefyd, o'r gwch chi weld. Ond mae yna ryw gronodeb o hanes i fywyd o yn y Canarfon y Dimbi. Gorffennaf ar y geinfad 1955 yn fuan ar ôl i farw yr esgrid goffa mewn ffordd yn y papur newydd. A mae'n deud yn fan honno bod Mr Robert Williams yn fab i Mr William Williams, Betws Fawr, Llanystumdwy, o'i ail wraig, Jane Parry, Bryn Hafo, clymog, 2 clymog, caffaelcha, 2 clymog. Mi oedd y diweddar Mrs Evans, gwraig Mr Evans Barcar, Pwllheli, 1 crwyn, wedi Barcar wrth gwrs i droion lledar, a Mrs Wyn, cefn cymera Meirionydd, a oedd yn dal yn fyw, yn chwiorydd iddo fo. Roedd Mr William Williams ei dad yn amaethwr parchus iawn ac yn berchenog tir, a ddaeth i'r Betws Fawr o Feirionydd. Roedd Robert Williams wedi eni yn y Betws ac wedi byw yno hyd at ychydig flynyddoedd cyn i farw pan symudodd i Fynachdy. Wel, mynachdy bach ym Mhlwyd Llangybi ydy'r mynachdy hwnnw wrth gwrs. A mae hynny wedi gofnodi ar y garreg fedd yn Ynwant ap yr Erch. Codd am Mr Robert Williams, mynachdy bach Llangybi, gynt Robert ap Gwilym Llŷn Betws Fawr. A fydd arw gorffennaf yr 11 1850 yn 82 oed. Y bedd lle gorwedd gwron hynodol iawn awdur garddiffion. Y bardd i fardd i firion oedd y gŵr sy'n goris hon. Wel, mi oedd fedd o Ymweld ap yr Erch yn gyrffan i sawl gymdeithas lenyddol ar hyd y blynyddol. Ond un peth oedd wedi achosi penblaeth i ni oedd pam na yn y berch, yn ap yr Erch, oedd e wedi cael ei gladdu, achos oedd o wedi byw hwnna fwyau oes, dieni wedi byw hwnna fwyau oes yn Mhlwyd Llanystumdwy, cer oedd y teulu'n tigo. Oedd ei dad o'r gwrson i'n frodor o Sir Feirionydd, oedd hi'n dda torio'n Iarllys. Oedd y tri yma yn dal adre Rengham, ond mi roedd Iwan, y mab hynna, yn briod ers 15 mlynedd, ac eisiau ar anchu feddwl cradur mond yn cael 5 sy'n wyllus i dad.
o ddod i cael i siar eisoes. A sut dwi'n gwybod? Wel, achos bod cytundeb priodas Owan ar gael. Mi roedd Owan wedi priodi efo merch Tŷ Cerrig, Clwyd Llan y Sundyn. Mae Tŷ Cerrig ar y lôn sy'n dyfynu oros lan i gyfeiriad Dolbenman. Ac yn fan honno, yr oedd Martha Thomas yn byw, a i'm herch i Jane yn priodi efo Owan yn mis Hydref 1788, a mae'r cytundeb roedd yn dweud wedi gadw. Ac yn fan honno, da ni'n gweld bod Williams, y betws, tad y priodlad, yn cytuno i dalu 30 pint i Owan Williams ar ôl y priodas, a 20 pint arall pan oedd hi'n gwleis, sef gwaddol felly o 100 pint. A mae Martha Thomas yn cytuno bod Owan a Jane yn cael hanner y ffarm Tŷ Cerrig gan dalu hanner yr hent, y trethu, y cyfloga a'r costa. Ac mae Jane hefyd yn cael hanner y dodran, gwerthag a'r stoc yn Tŷ Cerrig. Os bydd un o'r ddau farw yn ddi-etifed cyn pen 2 flynedd, mi roedd y cwbl yn dychwelu i'r carchydden gwreiddiol. A wedyn yna gofnod o'r briodas ei hun, tranoedd oedd y cytundeb yma ar yr 15 o Hydref, tranoedd yna gofnod o'r briodas yn Eglwys y Clwyd, sef Llan y Sundyn, sydd rhwng mynwant y Clwyd, Eglwys y Clwyd yn Llan y Sundyn, y buodd y briodas, tranoedd yn ei buodd. Owan Williams a'i wraig yn byw yn Tŷ Cerrig, a mi fydd o farw yn 1810 yn dad i ddwy o geno Sioned a Martha. Felly mae'n ddisgynyddion o'r gangen yna o'r tŷ. Adag priodas y brawd, mi roedd Robert yn 11 oed, a fo oedd yr hynna o'r 3 oedd ar ôl adra efo'i rhieni yn y betws owl. Ond, nid ar y chwechad o'r Rhagfyr, fel sy'n cael ei nodi yn y biwgraffiadur, o diwrnod pen blwydd Robert a Llŷn ddu, a dwi yn teimlo, rhaid i gweld, dwi'n teimlo braidd yn hyn, fatha'r chwilotrwr nhw sy'n cael ei ddyrchanu yn herdd ar Williams Parry chwilota. Ionawr y chwechad oedd y det, ond nid yn 1788. Wel, mae'r Llŷn yn iawn yn yr achos yna, 1766 oedd hi, ond nid ar y chwechad o'r Rhagfyr, achos oedd wedi fedyddio cyn hynny. A mae gofnod o'i fetiddo ar yr 20 o dachwedd y flwyddyn honno yn Llan y Sundyn. A mae'n rhaid i ni gofio, wrth gwrs, gan hawdd i mi ddweud yn hwnna rwan dydy, ond mae'n rhaid i ni gofio mewn peth cymharol ddiweddar ydy'r hwylystod sydd yna gyda ni heddiw yma o gael gafal ar y cofnodion yma'n dweud chi. Hyd at yn gymharol ddiweddar, mi roedden nhw mewn rhyw gistia neu seth os oedden nhw'n lwcus yn rhyw festri yng nghem rhyw eglwys oer a tham. Ond erbyn hyn, wrth gwrs, maen nhw yn yr archifdau neu maen nhw hyd yn oed ar y we erbyn heddiw yma. A mae'n hwylstach o lawer i gael gafal ar y wybodaeth yna. Ac yn sgil hynny, mi fydda i ffindio pwy oedd brodyr a chwiorydd Robert a Llŷn ddu, achos mi roedd yn y ffordd, a nhw'n gyd yn byw, naddo, ond mae yna gofnod ohonyn nhw. Mae'r cofnod o fedydd mab o'r enw Henry i Williams a Jane ar Fedi'r 20 y flwyddyn cynt, cyn geni Robert, sef yn 1765. Ond mae yna gofnod o'i gladdu o rhyw chydig os nosa wedyn Hydref yr 15. Ond mae'n debyg bod yr Henry bach hwnnw yn blentyn cyntaf i Williams o ail briodas efo Jane Parry. Achos enw tad Jane oedd Henry Jones, Bryn Hafod, Capel Ucha Llymog, a mae wyllus y gŵr hwnnw wedi ei chadw. Dyma, dyna, mae wedi bod ar y werth yn gymharol ddiweddar, felly diolch i hwnnw yn werthu, ges i Llŷn awyr reit elwr ar y we honno. Ond dyna, Bryn Hafod, Capel Ucha Llymog, lle magwyd Jane, ac yn wyllus Henry Jones, Capel Ucha, mae o yn cyfeirio at i wyrio na i wiresa felly. Ond un peth arall hefyd, mae yna gofnod yn y gorestr. Yr unig fedydd yn ffordd o unrhyw Owen yn fab i Williams ydy bedydd Owen, mab Williams Yeoman a Jonet, neu Sioned i wraig, ar Awst y 1762, a wedyn mae'n o gofnod o gladdu Jonet Owen ar Chwefror y cyntaf y flwyddyn cynt. Ydyn bod yn saff, ond typad a gwraig gyntaf Williams Betws Fawr oedd honno. A mae'r cynghoron Gymdi fel gwrs yn dweud na ail wraig iddo fo oedd Jane Parry Bryn Hafod. A mae'n gadarnhad o hynny fel yn dweud yn wyllus i thad i Henry Jones Bryn Hafod. Gafodd ei hysgrifennu yn mis Ionawr 1779, lle mae'n o blant o ar y pryd yn deud ni pwy oedd yr wyrion ar ddeg esaf.
oedd wedi cael y pres. Maen cael pint yr un yn wyllus i taith. Plant i ferch Jane Parry a William Williams, Betrws fawr Ioman. Ac yr enw Jane wrth gwrs oedd Parry, ond bod hi'n ferch i Harry, de. Harry Jones, ddyn hafo, felly oedd hi'n Harry. A mi oedd yna o leia 5 o blant wedi cael ei geni yn y Betrws fawr i William Williams o'r ail wraig Jane. Yr Henry yma, ac os yna gofnod ei ddechrau a fe ddiw, ond am 2 wythnos yn 1765, Robert a Gwylyn Ddu, o flwyddyn wedyn, Robert yn cael ei bedyddio ar 20 o ddechrau 1766. Margaret, gafodd ei bedyddio arno fod o Ionawr 1773. Dos na ddim cofnod o fedydd am, achos mae rhaid cyfadda, mae cofnodion Llanystin yn y cyfnod yma yn bethau digon bler. Ond dos na ddim cofnod o fedydd am, ond da ni'n gwybod bod hi wedi cael ei geni ta 1776, achos mi fydd ei ddiw tan 1864 yn 88 oed. A wedyn, mae yna gofnod bod Catherine wedi marw yn mis Ionawr 1777. Catherine wedi bedyddio yn mis Ionawr 1777, ond bod Tifa wedi marw yn mis Hydref 1781. Felly, mewn gwirionedd, mi roedd yna 5 i gyd, ond 4 oedd yn fyw adag wyllus i taith Bryn Hafod yn cael pint yr un. Mi roedd yna 3 yn weddill ar ôl colli Catherine yn 4 oed. A'r 3 hynny oedd adra efo'n ham pan gollwyd i tad yn 1813. Mi brododd y 2 chwaer yn weddol agos at ei gilydd rhyw 2 mlynedd ddiweddarach. Dwi wedi canfod cofnod un ohonyn nhw. Margaret sy'n priodi yn Llanysindwy, Ebrill y 30 1815, efo ifans o blwydd Llanbedr Meirionydd. Mi oedd hi tad hwnnw farcdu ym Mhwllheli, a mae'r map yma yn dangos enw'r ifans ar y map yma. Lle roedd y barcdu tua cefna lle mae astad yn hyn yn Mhwllheli, os da chi'n gyfarwydd ar lle. Beth bynnag i chi yn fanno roedd barcdu Eifionydd ac yn fanno heb ymhell roedd y teulu yn byw. Margaret ac Eifionydd, a mi roedd Eifionydd yn bedyddiwr blaenllaw yn y dre hefyd, a mi roedd o yn un o sylfaenwyr y capal bedyddwyr yn Mhwllheli ar dop y stryd, ar cyntaf poeth yn Mhwllheli. Mae'r radioedd hwnnw'n dal yno. Dyna Llŷn ohono fo pan oedd o yn gapal, a wedyn Llŷn o'i di mewn o, a mae'r dyddiad 1816 i weld ar y capal hwnnw. Felly Eifionydd a Margaret y wraig aelodau amlwg yn y capal hwnnw, felly Eifionydd oedd i ddweud yn un o sylfaenwyr nepall o lle roedden nhw'n byw yn Mhwllheli. Mae'r adeilad yn dal yno, dydy'r tu mewn yn dal yno, achos mae o yn dŷ prifat ydyn nhw. Beth bynnag. Mi anwyd 6 o blant iddyn nhw, rhwng 1815 a 1813, ond mi ddarw 2 ohonyn nhw, 2 o enethod Elizabeth yn 2 blwydd a 5 mis yn 1810, a Jane yn 40 oed yn 1825, a mae carreg hwtha i'w gweld yn ymweld â barerch. A mae yna 3 ymlyn adag arall, 1 i Elizabeth a 2 i Jane. Dos a ddim enw awdur yn cael ei nodi, ond mi wyddon yn sicr bendant na Robert a Gwylyn Ddu pia'r 2 englyn sydd o dan enw Jane. Achos mae gadwyn enw yn dweud, mae 5 ohonyn nhw gyd yn ymddangos yn y gyfrol, yn y casgliad neithwyr gafodd ei gyhoeddi yn 1841, casgliad o waith Robert a Gwylyn Ddu, gardd Eifion. A mae yna, fel dwi'n dweud, gadwyn o englynion yma'n honno, coffadwriaeth am ennill ieuanc yr hon oedd ferch Mr Ifan Evans Barker Pwllheli, nith o ferch chlau i'r awdur. Felly dyna chi eto, gadarnhad o ganddo fo chwaer, mae o yno yn gardd Eifion. Ac ydyn yn lloffion yr ardd, sef yr casgliad gyhoeddwyd gan Cybi yn 1911, sef yr rhai oedd ddim ar gael mewn ffordd, oedd y casgliad gwreiddiol gardd Eifion allan. Lloffion o'r ardd, barddoniaeth anghyhoeddedig, dyna yr enw sydd yn y titl o'r Robert a Gwylyn Ddu. Ac yn fan honno, mae yna alarnad i Sydna Evans merch, 4 blwydd a hanner, Mr Robert Evans. Dio ddim yn dweud yma honno pwy oedd y Mr Robert Evans yma, ond mae'n amlwg bod hi'n perthyn rwsyd i'r bardd neu fa Cybi. Wel, bod o Robert Evans yma o feddwl yn perthyn i'r bardd o'r Dwy Margaret. Ond y gwir amdani ydy mae Gwen, mam yr ogan bach yma, oedd merch. Mae ddod i o'n mam Sydna yr ogan bach. A mi fydd i farw, Gorffennaf, ail ar 15,
1843 a'i chladdu yn Abererch. Mewn gwirionedd, mae yna nifer o ddisgynyddion Margaret yn dal yn y cyffiniau. Mae dos na ddim disgynu i Robert ap Gwilym Ddu, achos mi ath y teulu drosodd i America. Nag os o blant i William Robert o Badaron, wedi dweud. Ond beth bynnag, mae yna ddisgynyddion lawer i Margaret yn yr ardal yma yn dal i fod o hyd. Mae yna un yn byw o fewn golwg y cae. A chydig o flynyddoedd yn ôl, rhai blynyddoedd yn ôl, ges i fraint o afal yn y llaw. Blwch baco, Robert ap Gwilym Ddu. Mae enw fan o 1820, Robert ap Gwilym. Bardd, Betrws mawr, unai o'n rhywun, rhywun heb allan y problemi iawn, a dydy'r treiglad ddim yna, ond dyna o. Robert, ond i blwch baco. Beth bynnag i chi, o'n i wedi gweld y blwch baco, blynyddoedd achos oedd o ddwy wedi dangos y blwch baco i mi, oedd nhw wedi marw blynyddoedd rwan, ond trwy ddisgynud neu berthynas iddyn nhw, dwi wedi cael y llun yma, felly mae'n dal yn diogel yn meddiant disgynyddion Margaret, blwch baco, Robert ap Gwilym Ddu. Wel, mi roedd hitha hefyd, y chwaer arall, mi roedd hitha'n bedyddwraig, fel oedd Margaret yn mwydeli, a fel oedd Robert i hun, gwrs yna fe ddim yn melodi fod yn dweud, na chymryd y gydydyddio. A mi gafodd hitha hefyd o'r o Sir Eifionydd. Oedd hi wedi priodi Robert Wyn, cefn cymera isa, neu cefn isa, mhlwy Llanbedr, ac wrth gwrs ar eu tir nhw, y codwyd un o'r capeli bedyddwyr yn Woca yng Nghymru, na beth debyg, sef Sawl, cefn cymera. Da'i gafodd ei anfarwoli wrth gwrs un o'r artist Cyrnodd Osber, a Llŷn o Sian Owan neu Sio Benthi. Wel, mhab yn nhw oedd y Robert Williams Wyn, oedd wedi enni'n 1816, oedd yn gyfrifol am drefnu nhw cyhoeddi y casgliad Garfeiddion yn 1841. Mae enw fo yn ymddangos yn y gyfrol hwnnw. Wel, nai oedd o, i Robert ap. O ran priodas Robert ap Gwilym Ddu hun, mae Stephen J. Williams, a fo hefyd, dwi'n meddwl, ia, fo sgwennodd beth sydd yn y gyfres ond Stephen J. Williams ar ei gyhoeddi'r chi detholion o waith Robert ap yn y gyfres cyfrad 11 sawl. A dyfynnu mae o dystiolaeth oedd ar lafar yn fan honno, bod o wedi priodi yn rhyw hanner cant oed, ta 1816, efo merch ieuanc brydweddol, a ddeith ei aros i'r Plas Hen. Glasgu perthynol i'r mostyniaid yn Eifionydd. Wel, tenantiaid i staff Plas Hen oedden nhw yn y Betrws, neu tal hembont a rhoi yr hen enw yn ôl, pan ni gafodd y lle i ailfedyddio yn ôl efo'r hen enw gwreiddiol ta dechrau'r 19th ganrif. Tal hembont. A mae tal hembont a Betrws Fawr, byddai'n edrych ar lle rhyw 2 gau neu 3 ar y mwyaf o'r wrth ei gilydd. Ac yn ôl y sôn, dyna'r stori, oedd wedi dŵad yn ferch ifanc brydweddol. Mae'r coffad yn papur ar ôl i farw fo, nes i sôn amdano fo'n gynharach, yn ychwanegu mae Catherine Jones o Sir Eifionydd oedd hi, a'i bod wedi bod yn wraig ardderchog, iddo fo, a'i brif yn horthwy yn ei dreialon, yn dyfynu o'r Saesneg, his chief succor in his trials, ydy o, yn y gwreiddiol. A cyfeiriad ti fel merch ifanc brydweddol. Dipyn bach yn gamarweiniol mae gyda. Mae'n gwneud i chi feddwl bod o yn ddyn yn ei henaint sydd wedi cael hogan ifanc o wraig tydi. Wel, 1 mlynedd ar 10 o hynthyn nhw. Dydy hynny ddim, ddim yn gwirionedd. 1 mlynedd ar 10 o hynthyn nhw. Ac erbyn yr oed oedd nhw'n priodi nhw fo, oedd o yn 49 ac oedd hitha yn tynnu yn 39. Wel, ymhell o fod yn ieuanc yr un o'r rai bod yn llonas yn y cyfnod hwnnw. Fatha bod o'i ni heddiw yma, ond doedd o ddim yn y cyfnod hwnnw. A mae cyfrifiad 1851, cyfrifiad 1851, yn Eglwys Hanes Llŷn priodwyd nhw, ar orffennaf y 30 ar 1816, ar oedd yn dweud bod yn 49, a hitha'n tynnu yn 39. A dyma cyfrifiad 1851 yn dangos i ni mae un lan bachrath ger Dolgella oedd Catherine, Mrs Williams, yr Betrws Fawr. Yr unig Catherine gyda gofnod o'i beth iddi o ddeutu'r cyfnod iawn yn Llanfachrad
Oedd bedydd Catherine, merch Hugh Jones Llan, a Jane i'w wraig, gafodd ei bedyddio Medi 1777. Ond y cwbl fedra i dweud ydi, falle a honno oedd Mrs Williams yn dechrau fawr, gyda'n bod yn saff yn dod. Ni wyr o rhai yn chi sy'n gyfarwydd a helacha pan o broblemu sydd wedi bod felly. Da chi eisiau rhywbeth ychwanegol oes i brofi o chi'n iawn bod tro. Beth yna, y ddau dys i'r brofes oedd Owen Whittington a Richard Davies. A'r cyntaf hynny, Owen Whittington Gwynedd gan y Llŷn, dros y ffordd a y fynedfa i'r eglwys. Owen Whittington Gwynedd, y fo oedd wedi bod yn un o'r ddau yn ffordd ar ran Robert a Gwynedd Ddu ac Owen Whittington wedi arwyddo y drwydded, achos trwy drwydded y priodwyd nhw yn eglwys gan y Llŷn, ac felly o rhaid i chi gael ryw ymrwymiad i gael y drwydded, ac Owen Whittington a Robert a Gwynedd Ddu wedi ymrwymo i ddweud bod hi'n iawn, bod hi'n hollol gyfreithlon i Robert Williams a Catherine Jones briodi. Be dwi ddim yn bod heb ddarganfod yma ydy beth yn union oedd cysylltiad Owen Whittington efo Catherine fysa rhywun yn dybio i allu tystio bod hi'n iawn i'r ddau briodi. Ac yn y bectrys fawr y flwyddyn wedyn, y ganed i hyn i ferch nhw i dau, sef Jane Elizabeth neu Sian, fel oedd yn chyfeirio ati. A fe sonir bod i fam weddw fo wedi byw efo nhw'n bectrys fawr a hyd i hoes. Ond eto, yn gofyn pwyso nesir holl ysgrifennu. Dyna'r dystiolaeth lala. Dyna welwch chi, dwi'n mynd anodd yn y bywgraffiadur ond mewn sawl cofnod arall. Bod ti wedi byw efo nhw ar hyd i oes. Wel naddo, i'r ateb sy'n mwy hynny. Ni sgynnodd i hwllus yn Mwllheli, mewn tŷ oedd yn un am honno yn 1830. A mi ddiodd farw bedair blynedd yn ddiweddarach yn yr un tŷ yn Mwllheli. A ni'n cafodd hitha wedyn i chladdu yn eglwys ferch. Felly, oedd wedi symud i Bwllheli a gadael nhw yn y bectrys fawr cyn y diwedd. A mi fuodd hi farw chydig wsnosa dwi'n mynd a wedi gyfisodd ar y mwyaf cyn iddyn nhw gael y brofedigaeth fawr o golli un herch Sian neu Jane Elizabeth. Felly, yr holl bobl sydd wedi cael eu claddu am mynwant ferch, yr holl aelodau'r teulu, pam? Wel, eto dweud, fel y cyfeirio sy'n y dechrau wrth sôn am y bedydd yn y badaron, pan o'r rhywun yn chwilio am rhywbeth arall, yn aml iawn o'r rhywun yn ffeindio rhywbeth, a chi wedi bod yn chwilio am hwnna o'r blaen ac cael gafel ar rhywbeth cynt. Ac ar y ddamwain hollol, chwilio yn dar ôl hanes, Stad Brwm Hall oedd ni, Stad Brwm Hall yn Eifionydd. A yn hasgad Porth yr Aur, yn yr archifdy, y brifysgol felly, ym Mangor, mae yna abstract o'r teitl di'r enw Saesneg ar y ddogfen, sef crynhoad teitl, dogfen sy'n crynhoi holl weithredodd eiddo mwyn dangos yr olyniaeth a dangos sut mae'r eiddo wedi disgyn i'r sawl sydd yn llunio'r ddogfen bresennol. A beth oedd crynhoad teitl ar gyfer lle o'r enw Bryn Gola, ac mi roedd Stad Bryn Gola wedi dŵad trwy brodas i fod yn perthyn un o Deulu Brwm Hall. Neu mi roedd nid yn ffwrdd mi oedd yn Deulu Brwm Hall wedi dod i mewn i Deulu Bryn Gola, achos dyna beth oedd y cysylltiad ydy. O rwan ta, Bryn Gola. Dyma lun o Bryn Gola fer chi. Mae'n lle anodd drybeilig, mae'n gymaint o goed o'i flaen. Mae'n anodd iawn cael llun call ohono fo unrhyw gwir, wedi gwir. Ond ddechrau yn cywelis i'r tŷ go iawn a gweld y patrwm a bedair ffenast ar hyd y lloff. Mae o ddim yn dŷ cymesur, mae gennych chi ffenast, drws, dwy ffenast, a ddim pedair ffenast ar hyd y lloff. Da ni atgoffa fi o ryw lun o'n i wedi gael rhywun o groeslon flynyddoedd yn ôl bellach. Gofyn wyddwn ni am y tŷ, bod o'n rwla ochr Pwllheli lle roedd mam neu nain y sawl wedi rhoi y llun i mi, wedi bod yn gweini ryw oes. Tybad wyddwn ni lle roedd o wyddwn ni ddim. Ond cywelis i tŷ Bryn Gola. Mae Bryn Gola i'r un o'ch sy'n nabod yr ardal. Fel da chi'n dod o gyfeiriad Bryn Beril am y ffordd wrth gwrs, da chi'n troi i'r chwith yn y faes carafana falle Bryn Gola. Heddiw yma, yn y tŷ Bryn Gola, mae'r bydau, yn rhywun edag diwydiannol ac yn y blaen rai ohonyn nhw. Ond dyma'r llun. Dwi ddim yn gwybod ydy'r ateb. Ond dyna'r math o dŷ fysa fo wedi bod yn sicr. Yn dŷ eitha sylweddol Bryn Gola. O rwan ta, mae'r crynhoad teitl yn cychwyn
yn 1741 efo William Owen Gentleman a Margaret ei wraig o Glan y Môr Meirionydd. Mae Glan y Môr Meirionydd yn hwyl Llandu Hangel y Treitha ac ar lan y dŵr mewn ffordd. Pan chi yr ynnu sydd yn ymweld sa chi'n mynd yn nes at y môr. Mae llwybr yr arfordir ydy digwydd yn mynd rhaid teibio Glan y Môr. Dyna di enw'r ffarm neu'r angos dyn ohono chi'n mynd. Ond anodd yn byw ar y pryd, pan wnaethpwyd y ddogfen gyntaf sy'n cael ei chyfeirio ati yn cyfnod teitl yn 1741. A mae'n cyfeirio hefyd at i'm mhab nhw o'r enw Gruffydd Williams oedd yn byw ar y pryd yn Moel y Glo, eto yn yr un ardal yn Sir Feirionydd. Ond mi symudodd wedyn i Ceirwych o angosau gynnwys yma neu dychwelydd o bosib i Ceirwych. Mae'r ffaith bod Margaret y wraig yn gynwysiedig yn y ddogfen. Fel arfer, hyd at ferf eiddo merched priod yn 1882. Unwaith o gwraig yn briodi, oedd hi a'i thiroedd yn eiddo i'w gŵr. Felly, os am ond eiddo'r gŵr os efo, os hi'n cael ei henwi'n o'r ogwen. Ond am y trwyddi hi oedd yr eiddo wedi dŵad, mae hi hefyd yn cael ei henwi. Felly, William Owen Gentleman a Margaret ei wraig o Glan y Môr Meirionydd yn y ddogfen gyntaf yma, yn yr rhestr fel tai, a Gruffydd Williams y man. O rwan, tam wyllus y William hwnnw, ar gael William Owen, ac yn Bryn Gola, roedd o wedi ysgrifennu, achos nid mod wedi dyfalu o sŵni os mae William Owen Bryn Gola i hwn, ond am bod rhywun yn gallu dilyn y drefn yn y dogfennau, o rhywun yn gwybod wedi bod yna gysylltiad efo Bryn Gola. Mae yna William Owen Bryn Gola wedi sgwennu wyllus yn 1761. Mi o gynnydd o fab ac etifedd o'r enw Gruffydd Williams, gynt o Ceirwych, ond erbyn hyn wedi marw o flaen i dad. A mae'r etifeddiaeth yn mynd i fab hynna hwnnw, sef William Williams. Wel, yn yr ewyllus mae William Owen hefyd. A dwi'n gyfarfod o'r mewnach, dwi'n mynd i sgwrs chi ddarllen o lle ydych chi'n eistedd yna, mi ddoi efo, dwi'n mewnach nes o tachu. Mae o rwla ta canol ewyllus, yn dyma'r darn perthnasol. Mae o'n cyfeirio at ei fab William Williams Betws yn y parish o Llanystumdwy, Ioma, sef tad o'r basa Gwynedd ddu. Felly William Owen Bryn Gola oedd taid o'r basa Gwynedd ddu, taid o'r basa Gwynedd ddu i sgwennu wyllus yn 1761 a'i bywyd i chydig o blynyddoedd wedyn a fydd o farw. Felly dyna'r cyswllt, yr teulu Bryn Gola yma, mae'n amlwg oedd y cyswllt ar dynfa i gladdu, o'r basa Gwynedd ddu a i chwaer ei theulu a nifer ohonyn nhw wedi claddu yn mynwant a barech. O rwan ta, mi ro William Williams wedi fedyddio yn Llandecwy. Yn fab William a Margaret Owen ar y 32 o fai 1731. Felly mi roedd o yn 72 oed a fe oedd o farw yn mis Ionawr 1813. Mae wyllus Margaret Owen Bryn Gola ar gael hefyd, a mae hitha'n sôn am ei mab William Williams Betws Llanystumdwy. Oedd hi wedi sgwennu wyllus hi yn mis Hydref 1763, a hitha'n weddw erbyn hynny, a mae hi yn sôn fi hefyd am ei hwyr Owen Williams, sef hwnnw brododd yn byw i Teri. Wel, i dorri stori hi yn y fyr, mi roedd Margaret Owen yn ferch Gruffydd a Jane Williams Bryn Gola. Felly trwyddi hi oedd yr eiddo wedi dŵad. Mae yna gofnod o'i bedydd hi yng Nghorester y Barerch, Margaret yn ferch, Gruffydd a Jane Williams wedi bedyddio ar y 5 o Awst 1689, a wedyn brawd iddi Morris yn cael ei bedyddio eto yn y Barerch yn 11 o'r Llŷn 1691. Ond wrth gwrs mae'r fenga o'r Morris, fel y mab, fo fysa wedi tireddu Bryn Gola. Ond, yna gofnod o gladdu hefyd yng Nghorester y Barerch. I'n meddwl lle yn anffodus, dim ond Morris William yn cael ei gladdu ar y 15 o Awst 1734. Ac ama dwi'n dyna sydd doedd yr eiddo wedyn i Margaret. Oedd Margaret wedi priodi a dwi'n sy'n mynd i ffwrdd ac yn byw yn Sir Feirionydd felly. Ond yn y pen draw, mi ddoth yr etifeddiaeth iddi hi a mi symudodd hi a'i gŵr yn ôl. Wedi mudo o Glan y Môr, sef yma, Glan y Môr, Llandu Hangel y Treitha, ar lan y dŵr. Symud yn ôl o fan hwnnw i'w chartra hi a'i etifeddiaeth hi ym Bryn Gola. Ac yno,
o buon nhw farw, a'i claddu yn Abererch, fo yn 1763 a hitha y flwyddyn ganlynol yn 1764. Dwi ddim wedi gweld, wrth gwrs, un peth da sydd yn mynd i ddigwydd lenni, dwi'n meddwl, ydy bod Cymdeithas Hanes Teuluol Gwynedd yn mynd i gofnodi mynwant Abererch. Felly, falle, ffeindiwn i beth William, dwi'n gwybod. Ond mae beth i'w wneud o, ac i ddangos i chi teulu pa mor bwysig oedd o yn llwyth Abererch. Mae hi wedi chladdu wrth yr asio. Mae'n anodd tynnu llun o garag heddiw, mae'n haws defnyddio beth oedd i ymyrddin fardd yn ei gyfrol Gleanings from God's Acre, cofnod o gerrig beddi, llun ag Eifionydd, neu etholiad o hyn o beth yna. Ac yn y gyfrol hwnnw, mae yna fanylion o beth yn union. Here lieth the body of Maurice Williams of Bryngola, who was buried 31st day of March, 1692. Taid i fi hi o hwnnw. Ac wedyn, dyna hi, mae i rhieni hi, a mae'r garreg eich bach yn anodd i ddarllen, ac Ann oedd myrddin fardd wedi dihongli, ond mae'r gofrestr plwy yn dangos ni mae Jane oedd ei henw hi. Jane, Lloyd, gwraig Gruffydd Williams, Bryngola, sef dyna rieni Margaret, a wedyn Margaret ei hun, widow and relic of William Owen, gentleman. Felly dyna chi 29, hen 29, a hen daid. Robert ac Llŷn i gyd wedi claddu wrth yr asio yn mynwant Abererch. Felly dos yfa bod yna dynfa fel teulu yn cael ei claddu yn mynwant Abererch. Felly dyna'r cysylltiad efo Bryngola, ond wrth gwrs, mab fengach oedd Robert Ap. Ac felly, oedd William tad Robert Ap, mab fengach efo, felly brawd hwnnw oedd yn etifeddu y stad. A mi ddoth yn y pen draw i fab i gefndar i Robert Ap yn byd, gwr o'r enw Gruffydd Williams, hwnnw oedd wedi etifeddu Bryngola, a mi fydd yn berchan amdano fo am un mlynedd ar ddeg olaf i oes. Oedd o wedi gorfod deud o yma fel bethau. I chwilio am loches efo cefndar i dad. Oedd yn nes i oed o lawr achos oedd y cefndar yn llawer iawn hyn o 2 blynedd yn ôl. Oedd, neu 3 blynedd oedd Robert Ap yn hyn na mab i gefndar y llyn. A mi ddengwodd hwnnw i'r betos fawr at Robert Ap hefyd. A bron gyda, a dos na rhyw fath o nofal bach yn fan hyn, achos mi roedd yr hen Gruffydd Williams, wel, mae'n cael ei gyfeirio ato yn rhai o'r cofnodion, dwi'n chwilio am y dyfyniad yn fan hyn. From his infancy, a person of a very weak intellect and liable to be imposed upon. Dipyn bach yn ddiwad yn olwg, mae yna un dyfyniad arall yn llai caredig o lawer. The alleged insane person. Gadir, ond wrth yna, mi roedd wedi cael ei ddylan wadi yna fo'na. John Williams o Bwllheli yn perthyn dim i'r teulu. Wedi dwy'n perswad yno fo i reid les o Bryngola iddo fo ar delera'r had iawn. Oedd o'n cael aros yno, oedd yn cael ei fwyd a falle gynnyn nhw, ond chi, John Williams yma oedd yn rheoli yn y Betrws Fawr. Ond yn raddol, oedd pethau'n mynd yn salach ac yn salach, oedd y bwyd yn mynd yn salach, oedd o'n gofod gwneud i olchi hun. A'r diwedd fi, i ddefoddenni dono ac i'r Betrws Fawr. A mi ddiodd farw yn 1824 yn y Betrws Fawr yn 105 oed. Ac yn ei wyllus, mae o'n gadael y stad i o'r Robert Ap yn ddi am gyfnod, nes o hwnnw yn llwyddo i glirio dyledion stad Bryngola. Ond, mi ddari brodyr y Gruffydd na wedyn ddod ag achos yn erbyn Robert Ap, achos bod Robert Ap yn dal i afal ar y lle i hir, achos o'na ddigon o arian sychion ar ôl Gruffydd Williams i glirio unrhyw dyledion iddyn nhw. Ddylai fo ddim bod wedi dal o holl eiddo yma i dderbyn y rhenti a falle i hun. A beth yna, y diwedd i'r eiddo gael ei drosglwyddo. Wel, 1834, bydd yna brofedigaeth fawr yn y Betrws Fawr. A fydd o farw yng ngherch nhw Sian o'r Diciau. A dwi am dyfynnu mymryn o'r gerdd. Och i'r pwy ddesir pa ddaint yng nghwyn mewn un a henaint. A pwy trodd yn dynoddi bach el lle i ochel llyd. Mae g sydd yn y llun sy'n nesaf fan,
yn taro chi rew gwlad hwn dwi'n iawn. Angau arfog miniog mawr ar ei gadfarch gydfawr. Wele yma carlanwdd, a'i rym ar egni ar ôl. Torodd i lawr drwy fawr feth yn difig unig eneth, a mynodd hwnt o mynwes, enau a llygau ein lles. Ac wrth gwrs, mae'r englyn i'r dynol yma. Ymholais, crwydrais mewn cri, och alar, hir chwiliais amdani. Chwilio'r celloedd y ddeulu, a chwilio heb ei chael hi. Felly, beth bynnag, 1804 o hynny. Ymhen 10 yna, yn 1844, mi fuodd yna ocsiwn ar staff Blas Hen, ac felly mi roedd y bectrws fawr ar werth, ond dewis beidio prynu ddaru o tap. Yn ytrach, mi symudodd un arall o ffermydd y stad, prynu honno mynachdy bach ymhen ucha. Mynachdy bach ymhen ucha drwy Llangybi. Ac i'r fan honno yr ymudo i wraig y gyntaf. Ac yn ôl un hanes difyr gofnodwyd gyn Parchedig Henry Hughes Bryncyn, mi oedd Williams y tad, pan oedd hi fyw i'r Bectrws Fawr, wedi dod ar tân efo o Sir Eirionydd, o Ceirwydd Bethroca, falla o Glan y Môr, ond beth bynnag, dod ar tân efo mewn teciall i'r Bectrws Fawr, tân oedd wedi bod yn hyn meddwl nhw ers 200 mlynedd. A wedyn pan symudodd e'r mynachdy bach, wnaeth ar tân efo i'r fan honno hefyd mewn teciall. Ond beth bynnag i chi, sut bynnag oedd hi, mae gynno fo englyn digon dilornus am mynachdy bach. Dyma mae'n dweud, ni allaf fyw yn holliach a mori rhwng ddiriau hen fynach. A wnaeth Ion le gwrthinach, och i bydd mynachdy bach. A mae Marian a Iestyn oedd yn diwn o tan gynharaf i leddau, ond nhw wrth i bod efo'r englyn yna. Wel, yno roedd o pan sgwennodd ei wyllus yn mis Ebrill 1846 ac yna fydd o farw yn 1850. Yn 83 oedd, felly mi roedd o ddau yn 83, mond bod... mi oedd o farw yn 83, mi oedd hi, mewn 1910 wedi farw yn 83. Ond, doedd hi ddim yn mynachdy bach erbyn hynny. Chos mae cofnod yr eglwys yn Abererch yn dweud bod ti yn Mangor Ucha pan fuodd i farw, a o'r fan honno claddwyd ti. A yr unig gyfrifiad mae hi ar gael yn oes i'r rhwydedig ydy 1851. Mae yn mynachdy bach erbyn hynny, a mi oedd gen i hi nith yno yn cadw tir i hi. Hogan o Dylwyn yn rhywun, Margaret Jones, 34 oed. Mi oedd hi farw, fel dwi'n dweud yn Mangor Ucha, pam, a dwi ar fi'n gorffan o'n ac yma, ac dwi wedi mynd 2 funud dros amser, ond dwi ar fi'n gorffan mewn munud. Be sy'n gafon ni ydy i ffysysgrif marwolaeth. Dyna'r cofnod yn y papur newydd, sy'n mynd yn sôn amdani hi, Mangor Ucha. Mae yna un yn cyfeirio yn benodol at Brif Tŷ, neu at y stryd ymsach Victoria Street, ond mae'r ffysysgrif marwolaeth yn deithio ni ma'n rhif 19. Ond pan da chi'n edrych yn y cyfrifiad, rhyw Grace Williams, na dydy ddim yn nodi enw clwydd, na dim, ond mae'r... A'r bys ysgrif yn nodi pwy oedd wedi gadael i'r registrar wybod, i'r pobrystydd wybod, a Margaret Williams. Mae'r un oed ar nyth Margaret Jones, oedd yn 34 mlynedd yn hynt. Mae wedi geni Sir Eirionydd fel oedd honno, ond mae yna blentyn 40 oed wedi dweud yn am i hwn, ac oedd o'n yno 10 mlynedd yn hynt. Ond tybod oedd wedi priodi efo gŵr gweddw. Felly, fel gŵr yr rhai ohonoch chi sydd yn helacha, dydych chi byth yn gorffan. Ond dwi wedi gorffan fy nhw ti am heddiw. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, Llywyd. A da chi'n dall rwan, pan fod gynno fo fanclub rhwng ffordd da,
sy'n ffeindio allan lle mae John Dilwyn yn ei sgwrs nesaf. Ac yn ddim siŵr bod nhw'n mynd yna i wrando yno fo, achos bob amser mae'n storiwr difyr ar sail ymchwil. So, waith i tydyr llwyr. Gwyth i bleser yn neud o. Gyda ni'n a bleser yn gwrando yna chi. Diolch yn fawr iawn.